Maisarah, Maisarah, bikinin gua kopi ngapa? Eta. Maisarah, ujuk dah ya. Romana udah kagak ada lagi aja dia dah. Ah, elah. Mana sih Romana sore-sore gini ya? Engkau mah kita lagi santai gini, kita bikinin kopi kek. Eh, elah loh. Ilah, Maisarah ngayeng mulu, ngayap mulu, kemana tahu, gua mah heran banget ah. Maisarah, bikinin gua kopi ngapa? Ya ilah loh. Jadi sudah salah kita Romana, pemirsa kita, iya. Kita menyeduh kopi juga, Roman nyeduh mulu dah. Ilah loh. Iya, kali-kali kita pengen seduhin sore-sore gini, kita pengen santai, pengen gua nyanyi aja dah. Pilu hatiku pilu karena merana melulu. Hai deh, gini dah kalau lagi gabut. Au, pok pok pok.